He is good. He is tight. Show some love. Put your hands together for Will Mouth. Hey. Happy Easter. Ah, wow, it's a big privilege, oh, performing in front of goats. What you talk? Repeat am. What you talk? I said it's a privilege to perform in front of goats. Kids, Alibaba, you are a goat. Case. RMD, you are a goat. Oh, na goat you dey talk so. I saw Agodai somewhere. He's a goat. Portable is a scapegoat. Lagos, if you no wan get the kind problem wey Portable get now, if you know you are here, you lodge for Signature, room 407, I beg you with the name of God, go lock your room. Nedu Wazobia dey that floor. E-money. Our masquerade don dey follow you. Small work wey Pretty Mike dey do, you wan follow am drag am. Ladies and gentlemen, put your hands together for E-Money. He's a good man. Last year, if you dey follow E-Money for Instagram, anytime he post picture, you go just post, you go come write, "It is too late to fail." Comments go come falling. "E-Money, God will bless you." He reply na, "Send your account." "E-Money, your children will excel." "Send your account." "E-Money, your brother Casey will win Grammy." "Send." Na God go punish Governor Emefiele, sorry, Governor Emefiele. As cash no dey, E-Money no post o. 2 weeks no dey post. Na last week he finally post. Na I write, "Is it too late to fail?" Money wey we get, yo, you no go finish, yo. Amen. Somebody come write, "E-Money, God will bless you." Na I reply, "And bless you too." I said when money no dey, people dey carry me play. When money no dey. DJ, election don finish o. Sanwo-Olu no come again o. My brother, if this show was 2 days to the election, I swear, na Sanwo-Olu for sell ticket. DJ, DJ, you know, in 2 weeks, Sanwo-Olu do everybody work. He play ball. Sanwo-Olu repair, as scary as Computer Village, Sanwo-Olu, he repair my phone. Sanwo-Olu go lick ice cream for Cold Stone. Sanwo-Olu, he do hair. Hairdresser. I know our governor get talent o. Sanwo-Olu go church, he do usher work. How can you be a first timer in a church and you are an usher? When the time is right, my brother, any person go, any person go, any person. Bring her down. Ah, ah, Jesus. Wey shock me, a night before the election, one girl, 20 years, dey do house party for Lekki Phase 1. I go the party, see someone dey shout, "Lemon one, lemon two." This life, I can't kill myself. I can't kill myself. Oh, I can't kill myself. DJ, just now, as that talented boy come perform, Agodai, 1 million. Joey Zaza, 1 million. Peter, 1 million. Yeah, Peter. Yeah. I hope say this one wey you promise, hope say Paul dey aware. See, bros, wait now, bros, no vex. Because I remember say, na so you promise Tasha o. As Paul no gree, na so the money loss. Ladies and gentlemen, I want to ask this question. How long is talking stage? And what is the budget for talking stage? Because my friend wey dey talking stage, the money wey e don spend don reach to marry four Urhobo women. I see the guy last week, he buy flower. I say, "How far you and that your babe?" So, but we still dey talking stage o. I say, "For how long?" He say, "4 years." I don't know when I ask, so una dey stammer. You know, and come, let me tell you, talking stage is very important. Know who to marry. Know who you want to marry. My sister go marry newspaper vendor. Now she get punched on Daily Times. Wow. Ladies and gentlemen, see, people now are living life and they wake up one day and they say, "This is how I want to be identified. I want to be a man and you are a woman. I want to be a woman and you are a man." Bobrisky came out and said she is the mother of Lagos. This same Lagos wey Sanwo-Olu join people wey get. Now she say make everybody dey call her what? Mommy. Lagos, mother. And you forget that in this life we shall all die. And something must kill us. At old age, health, sometimes accident, we will die. I just dey imagine Bobrisky come reach 85. She come die of prostate cancer. Na the obituary poster go sweet me. They go write, "Our mother died a great man." Ladies and gentlemen, before I go, technology have taken over the world. Before now, if you wan enter motor, you go need to go bus stop, but now there is an app. You want to see movies, you go rent film, but now you have applications, Netflix, Amazon, Nevada Bridge TV, different app. You watch film. There is an industry in this country. I need an app. Calm down, no be ashawo. In fact, that kind app dey, e dey. If I dey lie, ask P Square. Do you know the Omugo industry is a $4 billion industry? And my mama? And una know the trailer of load mothers dey come carry from Lagos anytime they come do Omugo? So I suggest there should be an app called the Omugo app. So the women, the mothers on the app will be Omugos. You that need them will be Omugi. When you download the app, you will now be seeing different Omugos nearby. You see Calabar Omugo 5 minutes away. Yoruba Omugo 10 minutes away. Urhobo Omugo 15 minutes away. You go dey check and they go dey get rating. You see Yoruba Omugo 5 minutes away. How much? 10 million. You come check, ah, why this woman cost? They come say, ah, na the woman baff Davido. Na she baff Wizkid. Na she baff Bala Blue. Sorry. That was a down payment. You come move, you come see Igbo Omugo, 5 million. Who this woman baff? Say na she baff Joey Zaza. Na she baff E-Money. You come dey go. If you no get money, you go dey scroll down. You come reach Yoruba Omugo, 3 minutes away. How much? Say 2,000 plus Igbo. You come ask who this woman baff, you come hear the voice. I'm a baboon. I live in the zoo. Zazu. Ah! Lagos, thank you. Thank you. Come, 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 come. Go check the legend. Break it up.